Саха күөх сирэмҥэ үктэннэ. Тоҕус ыйдаах томороон тымныыбытын этэҥҥэ туорааммыт, сайыммытын көрсө үрүҥ тунах ыһыахтар күннэрэ биһиэхэ олус уратылар уонна күүтүүлээхтэр. Онон сахабыт дьонугар, күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан Дьокуускай куораппыт дьаһалтата саха телевидениетин нөҥүө ураты бэлэх оҥорор. Ол курдук киэһэ ахсын биһиги дьэ таптаан истэр, тумус туттар, киэн туттар артыыстарбытын тутан олорон ырыаларын-тойуктарын истэбит, тэбис-тэҥҥэ ыллаһабыт уонна ирэ-хоро сэһэргэһэн өссө интэриэһинэй ураты түгэннэри эмиэ билэбит. Ол курдук оттон көрбүккүт истибиккит буолуо, биһиги хас биирдии артыыһы интэриэһинэй өттүттэн арыйабыт уонна тобу сыанаҕа үөрэнэ сыанаҕа көрө үөрэнэн хаалбыппытын арыый атыннык ханалытан өссө кинилэргэ дьэ ураты сорудахтары биэрэн тургутан көрөр үгэспититтэн бүгүн эмиэ туора туруохпут суоҕа. Бүгүн биһиги олус ураты ыалдьыттардаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ, бу опера курдук искусстволар биир саамай искусство биир саамай чыпчаал көрүҥэ буолбут ураты артыыстар биһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттыыллар. Зинаида Колодезникова аан дойдутааҕы норуоттар иккардыларынааҕы таһымнаах куонкурустар лауреаттара уонна дипломаннара. Биһиги биир саамай киэн туттар ураты куоластаах кэрэ кубут далбар хотуммут Айталина Саввична Адамова ол курдук кини оттон бары билэрбит курдук Саха Республикатын народнай артыыһа, Россия үтүөлээх артыыһа буолар уонна Юрий Баишев биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр, коллегаларын кытары артыыстар, артыыстар буоламмыт Юрий биһиэхэ народ Саха Республикатын народнай артыыһа буолар. Онон дьэ үтүө күн буолуохтун. Эдэр саас илдьитин истэммин, үөскээбит үрэхтэр тардыстын, уйгурбут уйулҕа буоламмын, чуҥкуйбут чуумпугун аймаатын, ахтылҕан алааһын көрөммүн, үөрүүнэн үҥкүүлүөх курдукпун, Санньыйбыт санаабын сайҕаммын, сайаҕас ырыанан тыынабын, ыллыбын. Күөх нуоҕай мутукча туймарар, мин ыра санаабын ылынан, Сирем от симэҕин таранар, мин тохтор тойук парастынан, Ахтыган алаһын көрөммүн, үрүнэн үҥкүлүөх курдукпун, Санньыйбыт санаабын сайҕаммын, сайаҕа сыранан тыынабын. Күндэлэс луҥхабар кэлэммин, сүрэхпин сүүрүктүү ытыйдым. Биһикпит бигээбит буоламмын, куппунан куустуһар дьоллоннум. Эдэр саас илдьитин истэммин, үөскээбит үрэхтэр тардыстын, уйгурбут уйулҕа буоламмын, чуҥкуйбут чуумпугун аймаатын, ахтылҕан алаһын көрөммүн, үөрүүнэн үҥкүүлүөх курдукпун, Санньыйбыт санаабын сайҕаммын, сайаҕас ырыанан тыынабын, ыллыыбын. Ахтылҕан алаһын көрөммүн, үрүнэн үҥкүүлээх курдукпун, Санньыйбыт санаабын сайҕаммын, Сайаҕас ырыанан тыынабын, ыллыыбын, ыллыыбын, ыллыыбын. Олус үчүгэйдик ирэ-хороттон кэпсэтиэхэйиҥ диэн ыҥырабын. Тоҕо диэтэххинэ бу ыһыах кэмигэр биллэн туран биһиги быйыл арыы уратытык көрсөр буоллубут. Бары дьиэбит иһигэр, тэлгэһэбитигэр онно биллэн туран күөх экранныҥа дьоммутугар үчүгэй настроениены ураты түгэннэри бэлэх уунуохха диэн ыҥырабын. Эһиги ыһыахха туох туох хайдах сыһыаннааххытын билэр наһаа интэриэһинэй буолуо. Тоҕо диэтэххинэ оттон үгүс артыыстар билигин биир хахалыылыы туойа сылдьар дьон ыһыах кутун илдьэ сылдьар дьон диэн ааттыыбыт. Эһиги буллаҕына арый атын соҕус эйгэҕэ бааргыт. Ти опера эйгэтэ бу классическое искусство биир көрүҥэ буолар. Онон ыһыахха хайдах сыһыаннаһаргытын билэр наһаа интэриэһинэй буолуо. Туох бырааһынньыгый төһө күүтүүлээҕий уонна тугун саамай сөбүлүүгүтүй? Эпитибин да. Вот эти ол академическай уонна ити опера ырыаһыта диэн онно киһи кыан арахсыбат ыһыах тиийэн кэллэҕинэ. Аха киһитэ тыыста барыта биир ыһыахтаах, ону биирдик ыһыахтыыр. Биһи ордахпытыттан онтон наар төрөппүттэрбитин кытта ыһыахха алааһа-алааһына сылдьаммытыттан оннукка үөрэнэн хаалбыт дьон буоллахпыт. Ол иһин биһиэхэ туох даҕаны оһуоба оннук киһи этэрэ суох. Дьон-дьон курдук иһин биир ыһыах-ыһыах курдук сылдьабыт. Оттон ыһыах диэн была сахаларга саха киһитигэр сыл түмүктээһинэ диэн буолла диэһэ. Ол иһин буоллаҕына биһи дьиэ кэргэммитигэр буоллаҕына бары оҕолорбутун, сиэннэрбитин кытта бары мустаммыт эбэһээт наһаламаат буһаран, барыта сахалыы ас алаадьылаан, баахыла буһаран, эбэһээт дьэ кымыстаах, буппахтаах буолабыт. Ону тэлгэһэбитин эбэһээтинэ аһатабыт. Ийэбит тахсан тэлгэһэтин кэриэ сылдьан айыыларын кыттан көрдөһөр, биһи быһылы этэҥҥэ туораабыт диэн махтанар. Уонна өссө бу кэлэр сылга өссө бары доруобуйа, самое главное доруобуйа буллаа билин тем более билиҥҥи кэмҥэ. Ол иһин бары доруобай диэхэ диэн уонна инники былааммытын кэпсэтэбит, бу сылга туох хаҥа дьыл курдук болар буоллаа. Ол иһин биһиэнэ оннук аһааччы. Эбэһээтинэ халама эбэһээтинэ ыйыбыт, наһаа тэлгэһэбитигэр тирээһэҕэ дуу ханна дуу. Вот онно оҕолорбутун кыра оҕолор ону көрөллөр, үөрэнэллэр эмиэ бииргэ улаатан истэхтэрин аайы кинилэр эмиэ оннук Үгэскэ кыттыһан иһэллэр. Наһаа үчүгэй дии. Ото Зинаида бу эдэр көлүөнэ туох диэн ыгыныйан ыһыахха эмиэ ураты кэтэһэр күүтэр бырааһынньыгын дуу? Отон кыра эрдэхпиттэн билэн турар кэтэһэр буоллахпыт дии. Дьоммутун өр көрбөтөх чугас дьоммутун, аймахтарбытын, эдьиийдэрбитин, убайбытын, убайдарбытын кытта көрсө уонна үчүгэй баайтык түһүлгэҕэ олорон илэ-холо кэпсэтэн. Эһи бары тыы иһириттэн хилис мутуктардар дьон буоллаххыт дии. Оннук аха. Оҕо ааскытын кыратык ахтан ааһы хантан төрүттээххитин, дьон сэргэми Мен Усалдантан сылдьабын, Бэйдиҥэттэн. Ол онно кырардэхпиттэн маннык улусанан тугунан арахсаллар була түөлбэнэн аха. Онно булааны ыһыах буолаар турдаҕына ол иннинээҕи күн киэһэ обязательно кирэҥин ол түһүлгэни киэргэтэҕин. Ол еще баай хадыр предпраздничный Илин кэлин түсүһүүн буолааччы дьикимиэнэ ордук эбитиин Аха, ону күрэх буолар. Күрэхтэһии буолар. Оны спортивнай күрэхтэри олус хайдар маннык сэҥээрэн көрөр этим. Билэр дьонун ин кыттар буоллахтарына балейдаан ин. Оттон ааха мин киҥим түспүт сирэ маяк мэ хаҥалас ол баран сайынын куруутун эбээбиттээх алтаҥҥа бүтүгүттээх тиийэн онно хайылыр этибит онно ыам ыйыгар сайылыкка көһөөһүн буолар сайылыкка ыһыах кэмигэр дьэ биһи хайылыктан кэлээччибит онно дьэ оҕуска ким оҕуска ыһыаркалаах ону мин наар ыһыаркалаах оҕуһу аһынар этим тоҕо эрэ бу хатан хаалбыт буорустун мас сыархаҕа Киһи бэйэтэ олорор дьонно туох баар ыһыктарын, алаадьыларын, батын аастарын ылан баран дьэ долгуйуу бөҕөтө буолар эбэһээтинэ дьэ ол биир күн иннинэ тахсаммыт Элгээҥҥэ сунааһын буолар. Дьэ таҥаспытын бэлэмнээһин буолар. Дьэ олох туора кырдьык улуу бырааһынньык буолар дьэ сахаларга. Дьэ уонна дьэ баран иһэн дьэ ол ким эрэ аһылгылан баран иһэр, ким эрэ матасыыкылга ону таайым барахсан, баҕам барахсан туохха миин олордор этэ. Мааны кыыһа этим, ону буоллаҕа одинарка матасыкыллаах, онно иннигэр олордор этэ. Хоо, баанчыктаах буолан, ону кынньай диир. Ол эһэ диир буола баанчыгым улахан эбээт. Маннык кыҥымарыммын ыһыахтайыннырбын наһаа өйдүүбүн. Оннуттан ыараханан эмиэ тиийэн турардаахпыт. Ким молоко массыынатыгар олорсор дьэ, ким ханна, ким хатыы иһэр буолар. Аха, ол иһин оҕо хааска онто кэҕэ этэр күөрэгэй ылбыт чаһаама үчүгэй кэрэ кэмнэр. Ото мин төрдүм этин бэйэм Мэҥэ Хаҥаласпын Төҥүлүбүн. Ото биһи кыра оҕолорго ыһыах диэн оттон мэликтии барар сүүрэ көтөр оҕолору кытта көрсөр хаамый мэликтиир кэм буолла. Оннук ээ. Барыларын көрсөн. Саха таҥаһын таҥнаннаран кэбиһэр кур бөҕө өлүгэр бөҕө этэ ырбаахы бөҕө кэтэрдэм оҕолору көрсөҥҥүн күнү мэлдьи сүүрээн көтөҕүн наар мэликтээн тахсаҕын. Ханна ол дьигинэ ол төрөппүттэрин ду дьонун ханнары аһыы ололлорун да мин үчүгэйдик ону өйдөөбөппүн да. Наа мэликтии сылдьыбытын Дьэ онно хүүрэбит, манна хүүрэбит, хөтүрүү барар, чоннук буолааччы. Тоннук ээ. Киһи кыра хайдара итинник дьиэ кэргэнинэн наар ыһыах диэн өйдөбүл ол иһин сахаларга ол иһин буолуо. Бастатан туран дьиэ кэргэн бу чугас дьону, оҕолору биир хастылаахтаргын кытары көрсүһүү умнуллубат түгэннэрэ буоллаҕа дии. Бу эһи сыана дьоно өрүү оттон ыһыах диэн биллэн туран кэлин арааһа эһиэхэ үлэ-хамнас туох буолуохтаах, үлэ-хамнаһа кытары сибээстэнэр буолуохтаах. Ол сыанан бириэмэҕит ыгым соҕус буоллаҕа дии, айар-тутар дьон наар кэлии барыы. Онон дьэ бу ураты түгэн биллэн туран эһиэхэ эмиэ туох эрэ үчүгэйдээх да буолуо. Ол сыанан хайдах бириэмэҕитин аттаран тугунан үһүлүһүйэр диэн хобби диэн учулта эттэххэ эмиэ киһиэхэ баар дии таптыыр дьарыктаах буолар хайаан даҕаны. Онно бириэмэ баар дуо, ону тугунан оннук дьарыктанаҕытый диэн ыытыах баара. Онто хобби диэн холобура мин спорт өттүнэн сөбүлүүбүн холобура йогалыыбын, дьарыктанабын. Ону хобби диэхпин сөп. Уонна бу пандемия бириэмэтигэр киһи холобура дьиэтигэр тугу эрэ ол урут откладывайдаабытын онтукатын оҥорон хайда эрэ Ол онон аралдьыйан. Бу дьиэҕэ көстөрбүт ахсааннаах, ону бу бу куһаҕан үчүгэйдээх диэбит курдук бу түгэнинэн туһанан да дьиэбэр сылдьарым элбээтэ диир дьоннор артыыстарга хоба бааллар эбит, онно ол иһин араас хоббиларын, били дууһалара туох сөбүлүүр дьарыктарын өссө хайыннарарга Эми кыах бэриллибит курдук дии. Хаан Айталиналаах Юра тугунан дьарыктанаргытын Ото мин ас астыырбын сөбүлүүбүн. Билин даача бардахпына мин онно повардыыбын. Хас күн Социальный ситимгэр барааны көрөн туран. Онно баайарбын сөбүлүүбүн, уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Отон барытыттан. Самый коронный бүлүүдэн ханнык ханнык аатыхын сүбүй? Коронный Олох айых Бутрак мин исмине. Исмине. Мин буотарагым миин испит дьоннор маннык миинэ хаһан Айтылын Савич наһаа минигис буолар. Кистэлэҥэ тугуй? Кистэлэҥэ диэ. Таатталар үөрэппиттэрэ һэп. Тугун сэлиин үүккэ оҥоробун. Ээ, угу булбакка үүккэ. Туспа Бэйэтин бульонугар оҥорор этим урут һэп. Онтон билигин буллаҕына. Чэ уонна Этиллибэт этиллибэт эттиктэрдэр. Эттэхпинэ барыта халлаан хаалар. Ол иһинтэн биир биир кистэлэҥин этиэххэ. Уонна тэ элбэх бардыттан астырбын хөбүлүүбүн. Сиэннэрби тиийин племянниктарым бара мин даача кэлэхпинэ наһаа үөрэллэр. Хас күн алаадьы, блины. Аха, Айталина Саввична социальный ситимин көрөр Инстаграмҥа таһан тирэһини буолар, тоҕо диэтэххэ били биир күн хахалыы, биир күн олох итальянскайды буолан туран хөп, биир күн олох атын настроение диэбит курдук. Аха, ото дьэ Юра, Юрий эн элбэх киһи билбэт дьарыга эйиэхэ баар эбит диэн бу күннэргэ олох соһуйа иһиттим диэххэ. Аха. Ото баҕар чугас билэллэрэ буолуо биһи хаҥас дьоҥҥун хаа хонун хөп. Отон суох диэххэ Хаха киһитэ барыта иһин биир уус. Ким эрэ холобура бу эн тыл ууһаҕын дии. Бу Атерина Саввична буола холобура ас ууһа эбит. Бу Зина холобура ити физкультура да ууһа диэххэ сөп, тыас уус ууһа даҕаны дии. Мин буолла такараты маханаантан уһанабын. Тоҕо ардахпыттан уһанар этим дигинэн ити биэхэ оскуола тэһэбиэскэ үһүс оҕолоро все-таки элбэх ба туох возможность диэбит курдук бэриллибит эбит. Иннигэнэн холобура биһигини дьаха уһанарга үөрэппиттэр эбит. Туруу туругар. Оттон мин үлүһүйэн туран дьарыктаммытым. Ол иһин холобура билигин онтукам маһы көрдүм эрэ хайаан да ылан кыһыахпын баҕарар этим. Билигин дьэ ол кэм бу кэллэ. Кэллэ. Дьиэҕэр олороҕун. Ону хаатар үчүгэй диэн били чааһынай мас дьиэ. Иннигэнэн тахан бу дьоттон аргааты уһанан эрэбин. Кэргэнинэн. Би кэргэминэн. Чүөчү. Холобура тугу оҥорор сөбүй? Ото мин олох туох диэххэ предел мечтаний диэн буолар буолла дии. Билиҥҥи современный мебельгэ охтобун. То билигин хим биир туох хакастар бааллар ити садовай. Мана садовай кириэһилэлэр, остуоллар, качеллар иин диэн. Биир өссө сибэккини олордор. Оҕуруот, оҕуруотун бартын бэйэтэ көрөр. Сибэккиһиппин. Адьахха элбэх эбэкки. Гастролга сылдьан эбэһээтинэ туора туруста кигин иитэ кэлэр. Уонна диэтэ барыта олох саат. Наһаа үчүгэй кэпсиир оннун Хас биирдии омук тыллаах аатын кытта билэр. Ой да. Женское счастье диэн эбикки киһи барыта билэр. Дьон көрбүт научный тыл аатын билбэппин кини билэр. Дьэ туох диэн эбит женское счастье? Спацифилум диэн. Спацифилум диэн айдаан халыхай. Дьэ ити курдугуттан биһиги били этэргэ диэри талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэн ох этии баар. Онон дьэ Этэргэ диэри оттон бу бириэмэ да баарынан туһанан, устанан киһи айар куттаах киһи биир тугу эрэ айыан тутуон бу сыанаҕа эрэ ыллыырынан, үҥкүүлүүрүнэн эбэтэр тугу эрэ уруһуйдуурунан да муҥурдаммакка, идэтинэн муҥурдаммакка сүнньүк араас өрүттэр эмиэ ыллан кэлэллэрэ биһиэхэ көрөөччүлэргэ уонна истээччилэргэ бу талааны сэргээччилэргэ наһаа интэриэһинэй уонна сонун диэн этиэхпин баарым сөп. Тоҕо кэрэтин Ибир-сибир сипсиһэн Күтү толу кэтэрди Аргыйай тугунан Нарыйана хатыҥ нарым Намыгым чүчидерим Нарыйана хатыҥ нарым Намыным чүчидерим Сэмэр кистиир мичээрдэрэ Таптал дьикти табырына Солко сугун суохтара Үсүрдүк утахтара Нарыйана хатыҥ нарым. Быйылгы биһиги ыһыахпыт, бу үрүҥ тунах ыһыахпыт Туймаадабыт ыһыаҕа маннык онлайн форматка хас биирдии дьиэ кэргэн күөх экран нөҥүө бэйэтэ сөбүлүүр артыыстарын көрөн-истэн, настроениетын көтөҕөн, ыраастанан, алгыстанан көрсөрүгэр ананан бу курдук ыытыллар буолла. Бу ыһыахпыт өссө биһиэхэ быйыл Кыайыы 75 сылыгар эмиэ туһуланан турар. Онон дьэ эһи Кыайыы ырыаларын элбэхтик толороҕут. Бу Кыайыы туһунан холобура айар куттаах дьон аатыттан били кыайыы туһунан өйдөбүлү кэлэр көлүөнэ да дьоҥҥо, кэнчээри да ыччакка, араас састаах дьоҥҥо барытыгар тиэрдэҕит истээччилэргэ бу сэрии темата эһиги холобура айар үлэҕитигэр төһө баарый уонна бу маннык ырыалар ыллыырга арааһа туспа турук, туспа өйдөбүл онуттан хаамай сүрүнэ хас биирдии ыалы таарыйбыт тема буоллаҕа дии. Ону бу сэрии кыайыы темата эһиги олоххутугар суолтата төһө улаханый? Оттон саха ыалыгар хас биирдии саха ыалыгар итинник ити тема баар. Абаҕалара, хос эһэлэрэ, эһэлэрэ диэн бараннар биһиги аҕам өттүттэн сэриигэ баран баран төннүбэтэхтэр эмиэ бааллар. Сэрии буолар буола кыайыы аҕыйах буолуон иннинэ аҕыйах хонук иннинэ эмиэ быстыбыт эмиэ аймахтардаахпыт. Онон ийэм аах радиоҕа игин били туох спектакль били оҥороон игин били дань курдук оҥорон били хас сыл аайы ыыталлар. Ийэм бэйэтэ кыайыы оҕото түрдүн бес сыллаахха төрөөбүтэ быйыл 75 буолар. Онно буоллаҕына Куруутун эдьиийим ааҕа ийэм куруутун ону биһиги тохсус маайга ол записьтары холбоон истэбит. Элбэх баахтыылар бааллар. Дьэ онон биһиги кэлэр көлүөнэбитигэр оҕолорбутугар оҕолор билэллэр барытын сөп. Айханнык аймахтар биһиэхэ биһи билигин дьоллоохтук олорон чопчаара олорорбут дьолугар кинилэр олохторун биэрдэхтэр биһиги ити туохха сүрдээҕин диэн долгуйан ити темаҕа кэлэбит уонна ыллыыр да буоллахпытына ол турукка киирэн игин Туонна иннигэр ыллыырга лично миэхэ оҕолоро тус бэйэбэр военный репертуар ырыатын ыллыыр буоллахпына хайаан даҕаны комок в горле туран хаалар. Ыллыырга үрдээҕи ыарахан. Уонна биир эттэххэ маннык хайа даҕаны атын дойдуга странаҕа дии маннык фашизмы кыайбыт дойду диэн суох буоллаа дии. Биһи дойдубут дьону кыайдахтара дии. Ол иһин буоллаа ханнык даҕаны атын дойдуга маннык элбэх военный репертуар суох. Бу военный репертуар үрдээх күүстээх, үрдээх ис киирбэх диэххэ дуу. Үрдээх угаайылаах, кииримтэлээх репертуар бэйэтэ. Ол иһин биллэн турар хайаан даҕаны ити репертуар умнуллуо суохтаах. Ол хайаан да кыайыы күнэ эрэ кэллэ даҕаны ылланыа диэн буолбакка хайдах эрэ бэйэтэ маннык наар баар буолуон баҕарабын. Оттон атын дойдуларга умна сатыыллар. Оннооҕор буолуо олохторун толук биэрбит сирдэригэр памятник туруордахтарын ону вандаллаан кэбиһэллэр итиннииллэр умна хатыыллар. Онон биһиги биһиги государство итиннэ улахан болҕомтону ууран Илиҥҥээҥҥи дылы чиэстээн-бочуоттаан өссө даҕаны умнуллубакка ветераннарбыт уже хомойуох иһин аҕыйах хааллахтаатылар. Инньэ гынан иһин биир оттон ол кэнниттэн Афганистан да сэриитэ буолбута биһи уолаттарбыт бараннар эмиэ онно Россияттан элбэх киһи кытыннаҕа диэн Ол иһин хаһан да умнумуохха наада. Тоҕо диэтэргэ биһи олохпут иннигэр олохторун биэрэр дьоннору куруутун баарбыт тухары ханыы Оннук ээ. Аха. Онон оттон биһиэхэ бу элбэх киһи биллэн туран ырыа ырыа нөҥүө билэр буоллахпыт дии бу буолан ааспыт кыайыыны, буолан ааспыт историяны онон дьэ эһиэхэ биһи махтаныах тустаахпыт тоҕо диэтэххинэ бу ото элбэхтик ырыаны кытары биһи элбэхтик хаамай элбэхтик алтыһар эйгэбит биир эйгэбит ырыа буоллаҕа дии онон бу эһиги айар үлэҕитинэн ураты куоласкытынан уонна талааҥҥытынан маннык олоххо баар кырдьык дьиҥнээх темалары көтөҕөргүт, ону тиэрдэргит наһаа хайҕаллаах уонна долгутуулаах диэн этиэхпин баҕарабын. От героев былых времен Не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, Стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их Поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь Нам завещанный одним Мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, Целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, Снова старых друзей узнаю. Хоть им нет 25, Трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки Поднимался как один, Те, кто брал Берлин. Нет в России семьи такой, Где б не память был свой герой, И глаза молодых солдат С фотографий увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд Для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть. Дьэ, бу тууйаспыт ыаҕайабыт иһигэр биһиэхэ бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар аналлаах сорудахтар бааллар. Бу сорудахтары биһи кинилэргэ көрдөрбөккөбүт дара, эппэккэбит дара маннык иннилэригэр уурабыт. Остуолга көстөр гына, дьоҥҥо көстөр гына маннык уруохайыҥ дии. Дьэ, бүгүҥҥү күннээххэ биир уопсай толорор сорудаххытын биир киһигит талан ылыахтахса. Онон дьэ, хайаҕыт таларынан талан ылын. Туох задание баарын билбэппит. Хайаан даҕаны мин талар буоллахпына сүүлээҕин таларым буолуо дии саныыбын. Туох да сиитэҥин о. Сорудах буолар. Дьэрэ. Бу эргитиитэ. Тый. Ол аата хайдах оонньуунуй? Ол аата биһиги бу сорудахтарбыт барыта саха төрүт дьарыктарыгар сыһыаннаахтарсы. Бу сахаларга маннык оонньуу баар эбит. Онон дьэ билигин эһиги кардыгытыгар илин кэлин түсүһүү, күрэстэһии тэрийиэхпит. Онно дьэ хайаҕыт саамай түргэнник эрийэр эбитий? Спортсменка кыайар. Спортсменка кыайар. Дьэ, ыһыах буолан баран илин-кэлин түсүһүүлээх, оонньуулаах, көрдөөх-нардаах буолуохтаах диэн этии баар. Онон дьэ бүгүн эһиги бэйэҕит бэйэлээх илиигитинэн талан ылбыт дьэ сорудаххытын толороргутугар тиийэҕит. Биир, икки, үс бардыбыт! Дьэрэ, хайалара кыайар эбитий? Юра хайаларыгар ыдьаҕыный? Ким биэккиэн тэбис тэҥҥэ иһэллэр. Хайаларын даҕаны киһи Дьокутааттан кытааттыы диитэ эбит бутта. Айталин Савич нараха күөрчэх оҥорон үөрүйэҕэ баар буолар. Тэҥ, тэбис тэҥҥэ кэллилэр. Наачый. Дьэ бу курдук биһиги өбүгэ саҕаттан кэлбит онньууну быа эрийиитин онньоон көрүлээн аастыбыт. Сурдаҕы бэркэ диэн толордулар. Онон аттах эрдэлиэхэйиҥ. Весна 45-го года, как ждала тебя синий Дунай, Народам Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад. На старой израненной битвах гармонии вальс русский играл наш солдат. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май. Вихри немцы в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Над Веной седой и прекрасной Плыл вальс полон грез и огня. Звучал он то нежно, то страстно, И всех опьяняла весна. Весна 45-го года, Как долго Дунай тебя ждал. Вальс русский на площади Вены Свободный солдат на гармонии играл. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май. Вихри венцы в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Легко, вдохновенно и смело Солдатский вальс этот звучал, И Вена кружилась и пела, Как будто сам Штраус играл. А парень с улыбкой счастливой Гармонь свою к сердцу прижал, Как будто он мужские видел разливы, Как будто Россию обнял. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай, Тот цветущий и поющий яркий май. Вихри венцы в русском вальсе сквозь года. Айталина Саввична бүгүн биһиэхэ этэн аһарбытын курдук ас астыырын, бу чугас дьонун күндүлүүрүн сөбүлүүр диэн эттибит. Онон дьэ бүгүн эмиэ бу түгэни быһа гыммаккабыт. Түгэнинэн туһанан Айталина Саввичнаттан күөрчэх ытыйан көрдөрүгэр көрдөрөргөр көрдөһүөхайыҥ уонна баһаалыста биһиэхэ дьэ кытыйабытын, бэлэмнэммит чөчөгөйбүтүн бэттэх диэки аҕалыҥ эрэ диибит. Саҕардан биһиэхэйиҥ. Дьэ. Сылыйбатах ини диэ. Оҕус быһылах диэ. Күөрчэх арааһыттан оҥорорум буолуо. Оҥором бу. Элбэхтик. Ото билигин Хайаан биһилэх да Сарсыарда биһиги хайылыкка өссө тохтуллар үүт үөһээттин холбуйан ыланнар ол күччааны тиийээччилэр. Ону эдьиийбинэ хасыр бараммыт тахсаммыт куруусканан толору дьэдьэн үргээн киллэрээччибит. Ону сибиэһэй дьэдьэн кутан ону дьэдьэн сыта дыргыллан дьиэһигэр наһаа үчүгэй буолааччыбын оһоххо илиискэ маннык сахалыы сахалыы килиэп оҥороллор ээ. Дьэ онно уйумуйма эбээ сайыҥҥы каникултан дьэ бары уойан аайы кэлээччибит. Дьиэ кэргэни түмэр ас буоллаҕа дии. Олох хараһасыардаттан бу күөрчэх ытыллар Өссө бу билиҥҥи туохха буоллаҕына бу сливкэни тохтууллар любой киһи оҥоруон сөп а так сүөгэйи кытта игин били үүтү холбоон хайыырга ок иһинэн таһынан сливкабыт элбэх баа буолбут тэнчугу Наһаа чуутуй хаттахха сарсыарда манны бэһилэх тыаһа. Күөрчэх атыллар тыаһа. Эбэ Уонна наар биһилэх аалбыт сирэ тосто сыһааччы. Наар аалан аалан синньээн хаалар. Таһынан баттаҕа чугу. Үчүгэй бит. Баай байылыт олохтонобут. Баай байылыт үчүгэй сайын. Быйаҥнаах сайын буолар. Быйаҥнаах. Тосхоло диэххэ. Пандемиябыт түргэнник бардын диибит. Оннук. Уонна эбэһээтиннэ бу күөччэх ытыйа турар алаадьы тураҥҥын эбэһээтиннэ били алгыс тыллар этиэхтээххин эт оҥкойун буллаҕына ол аһа кирин эйигин эмтиэн сөп үчүгэй туруккун көннөрүөн сөп игин Иҥэр булла. Иһин булла хайдах настроениялаах астыыгын даҕаны онон аһын эмиэ оннук же буолар. Аска бартыар оннук ти. Аска бартыар оннук. Көрчөхпүт хойуу да хойуу. Маннык гынааччылар өссө. Онтон тохтууллар өссө суорат кутааччы мен суораттаах билээбэт. Сүүмэх игин диэни куппуппалар. Мин отон кутааччыбын. Тымныы отон. Оннукка түргэн маайтык тахсааччы. Бу бараньеттан эмиэ. Бараньеттан кутабыт эбиһэ. Хасырда күөччэх, киэһэ утуйа иннэ суорат. Ой, наһаа үчүгэй Сайылык. Караты биллэр гына кутуохха. Бүгүн тупсаран моонньоҕон бараньты кутуоххана өссө хойуу буолар. Йогурт диэн буолар буоллаа дии. Оннук ээ. Уу, бу дьүһүнэ үчүгэйин. Ой, наһаа үчүгэй буолла. Хойуу да хойуу. Көчө атыллыбыт кэннэ ким салыырый диэн буолар. Саамай атаах оҕо. Атаах оҕо бериллэ. Атаах оҕо берилээччи бутта. Хандай? Наһаа үчүгэй да. Сөпсөрүйдэ. Сүрэҕи быары сөрүүкэтэр наһаа үчүгэй көччөх буолла. Сарсыарда саһарҕа сандарда энингер сыламнан ылан Сиккиэр тыал суугуна быдарда эн олорсу аккар сары Дьэдьэн отон тэтэркэйим жирибине күөрэгэйим Тэйэр сарыл дьэрэлигэ чэмэлкэйим чэмэлигим чэмэлинем миэнэ Аласки күөх сирэм дыргыйда эйигин ырыалаах кириэдьэ Ала чөйүн ахпыт өнньүйдэ эннарын тарбаҥ диэн дьэдьэн отон тэтэркэйим дьирибинэй күөрэгэйим тэйэр сарыл дьэрэлигэ чэмэлкэйим чэмэлигим чэмэлинэ миэнэ Улука мусука ньиргийэр эйигин ыҥыра угуйар Кимэрэ сүрэҕэ үөлүйэр эйигин сайыһа батыйа Дьэдьэн отон тэтэргэйим дьирибинэ күөрэгэйим. Чэмэлкэйими, чэмэлигим, чэмэлинэ миэнэ. Дьэдьэн отом тэдэргэйим, дьирибинэ күөрэгэйим, тэйэр сарыл дьэрэлигэ, чэмэлкэйим, чэмэлигим, чэмэлинэ миэнэ. Чэмэлинэм миэнэ. Дьэ, бүгүн биһиги бииртэн биир ураты талааны, ураты дьарыгы арыйан иһэбит. Ол курдук бу Зинаида биһиэхэ эмиэ отуме социальнай ситимнэргэ даҕаны көрөр дьон арааһы билэр буолуохтаахтар. Кини тарбаҕар талааннаах уонна олорон эрэ ону-маны баар суохтан баары оҥорор диэн ураты дьарыгын туһунан эмиэ аһаа дьоҥҥо кэпсиэххэ. Оттон бу пандемия бириэмэтигэр подругабын кытта истиэнэ оҥорбуппут. Ол истиэнэбэр була туохпар зала бар. Апельсиновое дерево оҥорбуппут. Туохтан? Тугунан? Сыбаан. Анаан материал бар. Ол ону буллаҕына хайыгын, чэбэйэн хайаан лепи гынаҕын, лепнина. Онтугай маннык хатан хаалар үчүгэй 3D барельефное искусство диэн буолар. Ыарахан дииллэр диэн оҥорорго. Ыарахан, аха, но олох бэйэм наһаа дуоһуйбутум. Уонна итинник апельсиновое дерево диэн почему-то эмискэ баай киирбитэ, дерево дерево диэн Оннук оҥорохпун баҕарабын диэн баран суолтатын иин киирэн көрбүтүм, үчүгэй баҕайыбыт суолталааҕа, суолтата. Онтон буллаана Урсенин итинник суолталаах туохтары сөбүлүүр эппин һэ. Оно бу хотуртааҕыта приобретение бэйэм атыыласпыт бу тугум. Бэйэм байбаппын, но көрдөххө наһаа үчүгэй дии ыһыахха сөптөөх диэн. Холобура дьиэҕэ Талааннаах тарбахтаах киһи маны тусыналыы көрөн дьиэҕэ бу дьиэҕэ хайаан да баар буолуохтаах оберег диэн буолар эбитсэ. Бу ыһыахха холобура түһүлгэнэри да киэргэппэккэ дьиэҕэ эмиэ маннык ааҥҥа иилиэххэ сөп диэн. Бу булааны харысхаллар диэн буолаллар. Эбээбит маннык ыаҕас оҥорор этэ. Бу сиэлинэн. Маннык ыстыыгын. Билиҥҥи технологияны билбэппин, ону барыта туох буолар. Тиэ ону биһиэхэ ыстатар этэ. Уонна маннык быа хаттарар этилэр. Биһи оонньуу бараары бараары кэлээри дьэ. Оонньуу бараары ыксал бөҕөтө дьону хас эрэ быаны хайыахтара торбосто Бу буллаана суолталаах. Бу буллаана баайын долун диэн, уонна бу дьөһөгөй оҕото. Дьөһөгөй оҕото, Дьөһөгөй оҕото, аха, бу буллаана оберегтарынча маннык диэн буолар эбит. Дьэр билигин өссө биир ураты талааны эмиэ хайаан даҕаны тутан ороммут оттон кэпсээнинэн эрэ муҥурдаммаккабыт аны оҥорон көрдөр диэн эмиэ өссө биир тургутугу Юрийга туһайыахпытын баҕарабыт онон дьэ бүгүн илдьэ кэлбит малгын-салгын дьон дьон эргэнигэр оҥорон көһөн көрдөр эрэ диэн көрдөһүөхпүт этэ. Бу талах олоппоспутун манна көһөн биэрэбит. Онно кыра соҕустук хайаан даҕаны киһи саха быһаҕын, маһы оту туттаҕына аттын астына мин мин оннук астынабын сөбүлүүбүн манна хайаан да тугу эрэ кыһан көрдөхпүнэ маннык ону этэллэр дьол төһөнөн илиигин быстаҕын хайыыгын даҕаны хоччонон опытынан иһэҕин дииллэр оннук курдук өйдөбүл баар Онто анал уһанар быһахтааххын. Анал уһанар быһахтаахпын. Оҕордохпуна миэхэ биир уус киһи, түҥүлү уус киһитэ Попов Хабырыыл миэхэ оҕо илиитигэр батар гын отто сөптөөх маннык билигин өйдөтө хабачча быһыылаах. Ону сатылыы сатылыы наар онон кыһар этим. Отол уус киһи мээнэ арааһа биэрбэтэх буолуохтаах. Уустан бэриллибит быһа хайаан даҕаны киһини оттон угуйдаҕа ол диэн. Кэлин иннэ дии санаабыт. Ол бу маннык дьэ бу ытык буоллун, туох буоллун, тэһин би барытын хайаан даҕаны киһи атыахтаах, манна туох да улахан уустуга уһу, орто манна ылан абыта хайаан бары таһаа хаайаллар, хайыыллар араастаах. Уонна хайаан даҕаны бу шкуркалааһынан бу быаҕын, эрбиин, суолун хайаан да кистээҥин хайаан да көстүбэт гына бу маннык финишнайга диэхтээххин хайаан даҕаны. Сайын Ленам кыдылынан мин жармая сылдьаммын Күөх сарсыарда кайында көрсөбүн сардаананы. Дьэ, ити курдук биһиги бүгүн биир эмиэ саамай тапталлаах артыыстарбытын, биһиги Сахабыт сирин ураты талааннарын кытары оонньоотубут, көрүлээтибит даҕаны, тэбис-тэҥҥэ ылластыбыт, туойдубут уонна бириэмэбитин бэртээхэйдик атаарбыппыт буолуо диэн ис сүрэхтэн эрэллээх турабыт. Онон дьэ, түмүктүүргэ бука баһаалыста бар дьоҥҥутугар, саха дьонугар санааҕытын, баҕа санааҕытын тиэрдэн кэбиһиҥ. Чэ, саргылаах сайыммыт салаллан кэлбитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Бары кытаанах доруобуйалаах буолуохха, баай байылыат олохтоох буолуохха уонна Сахабыт сирэ, сахабыт норуота сайдарыгар күүспүтүн-уохпутун барытын ууран туран бары дьоллоох, саргылаах буолуохайын. Оттон мин буллаҕына оттон үгүс үөрүүнү, көтүүнү уонна оттон дьоҕуру Мин сахам дьонугар баҕарыам этэ, иэйиэхсиккит эҥэрдэстин, айыыһыккыт аргыстастын. Онон дьэ саамал кымыс кэһиилээх, күөхтээх быйаҥнаах үрүҥ тунах ыһыахпыт барахсан биһиэхэ тиийэн кэлбитинэн өссө биирдэ, өссө төгүл эһиэхэ сахабыт дьонугар эҕэрдэ буолуохтун. Биһиэ эһиэхэ анааммыт Дьокуускай куорат дьаһалтата саха телевидениетын нөҥүө бу курдук умнуллубат дьоро түгэннэри, ураты интэриэһинэй биэриилэри оҥорон таһаарарын умнумуоҕуҥ уонна оттон этэргэ диэри бары бииргэ буолуоҕуҥ.